wabarakatuh. Selamat sore dimanapun Anda berada. Teman-teman, hari ini kita ada sebuah pesanan knalpot ranking yang nantinya tujuan Aceh ya. Itu di ada teman kita dari Aceh ya teman-teman. Dia pesan ranking yang baru yang knalpot dan pesan dua saringannya ya. Itu abang kita yang namanya Taufik di Aceh ya, sudah kita belikan dan ini knalpot Bardah. Ini teman-teman asli original ya teman-teman. Ini sekitaran harga 822 ya, yang 3 biji ini 3 pieces ya. Langsung saja kita kerjakannya besok biar gak banyak kerjaan kita, soalnya ini besok kita lanjut lagi karena ini tanggung kali kalau hari ini kita belah ya. Oke teman-teman, kita belah dulu, kita buang di sini ya. Semoga bermanfaat dan ikuti terus video kita ya. Daunailah Sepian Channel, jangan lupa di subscribe nya Daunailah Sepian Channel agar saya semakin bersemangat untuk memberikan video-video selanjutnya. Dan kita ada lagi punya Ninja 2 ya. Ini dia lagi proses penggerendahan dan ada satu lagi knalpot Ninja ya sama Scorpio ya. Langsung saja kita belah yang elektriknya tujuan Aceh ya. Wala dulu ako.
tadi magkapitana naman. Ano, marunong na yan. Kan siguro ko, ano yung kaluan yan? Kaluan na yan. Buwan. Ahora está aquí por la tanggalay ang martar. Pero, Pasang mo sentong jak. sadis. Jalan ay memang ngapos marwala alam mo nang. Agad din natin. Kalau ibalos na medyo terakhir gua na eh. Una balas sih sana penalti sih una main sana. Sampai penalti nih. Sabit na. Gua tunggu. Hebat teman kita pakai gua. Baik hati yang menembak itu, jangan masuk bawah. Oh. Benar sih betul kami terus telepon sama Manipal ini. Sige lang muna. Ya, ini sebenarnya lagi. Gimana? Surap ko lagi din. Yang wajib kita bayar di foto mas. Sali. Kamu mau ini? Kayo. Halo, kamu mau dapat ini? Tapi tidak dapat ini. Ya, manunok ko na. Sino an? Sige, diyan dali. Ngayon, kunci helmet yun. Aplik ko na sila mga. Palit siya sa betul. Akan siya kanila naman. Bola. Ang sarang ito yung kasi lang. Sana. Sila pa kita. Jakap na untor yun. Iba, may ilan. May wala. Wow! Sisap ya. Nabar ko siya. Tadi lang yung kamera di naman turun. Sudah. Hari kamu kau minyak senja. Bandel minta sudah. Ini namanya apa? Tadi dapat. Ini nama sudah. Tapos pero pinapayos sila. Ako yung sakangin yun. Jadi rumah aku makuk air nih. Sekadangin yun. Sekali. Makuk warna. Hah? Makuk air semua dong. Tidak pun sini. Lawas onja. Kesehatan di lawan onja.
Bertahan daw ay. Ang buhay bertahan sila. Wala na. Ano pampon? Ako yung tilang. Oke teman-teman, terima kasih ya. Ini sudah selesai kita bobok, proses pembobokan garing ngorok ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya, bela sekalian channel ini pakai tujuan Aceh ya teman-teman, Aceh Darussalam. Semoga nanti memuaskan ya teman-teman. Dan jangan lupa di subscribe. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vamos a poner 7 horas.